Sidaamu sharro 150 diri aleenni sharramaati Sidaamu keeshsheehu mundee baatanni annuwinke reetanni xaa geeshsha lowo sharrooti sharramaa dangeehu. Sumaalete geya kawiinni lekkatenni harate geeshshaati sharramaa dangeehu. Lowo baatooshsheeti baantaa dangoommo. Xa kayinni xa noo deerra la'nummoha ikkiro gooffe ninke Sidaamu sharramme mundee baate babbaxxeyo baatooshshe baante adhineemmone higge mangiste woyim higge mangiste agarino garinni sharrammanni giddonke noo mannano hanqafe Sidaamu qarra iillishikkinni danchu garinni indoomi Itophiyu mannira rosicho ikkawo garinni higge mangiste agarino garinni sharramanniti dayino. Kayinni gashshootu woy higge mangiste tawo garinni kadamanni albi gashshooti albi siraati kadanna kadannaati geeshshi yanna dangoommohu. Kayinni xa daggino mangiste uutanno kililen gashshootenke kilile uutannoni agadhine hee'neenna kayinni higge mangiste agarino garinni xa'mi'noommo xa'mora qolo qoltukkiiti keeshshiteehu. Hakko ekki gedensaanni kunni mittu diri giddo 2015 diri sharro kayinni baxxiteyote. Gobbate deerrinni soorro daggino daafira ninke Sidaamino ninkeno tenne daggino soorrora mitto bisooti yaatenni biso yaatenni higge mangiste agarino garinni sharrame xaqilay ministerichinkeno Hawaasi geeshsha daye wote Sidaamu xibbunni xibbe peresente qoqqowo ikkate dandiitinanni. Mannu kiirono la'nummoha ikkiro babbaxxeyo garinni dandooshshu noo'ne. Indoomi qoqqowo calla ikka gudina gobba ikkate nafi dandiitinanni yaanno geeshshaati yee harenkehu. Hatteenni eela qabalete geeshsha olluu geeshsha dirritine hasaabbine Sidaamu mitto ikke yeenna hasaambe isteeppe agadhe Sidaamu zoone amaalete mine lame sayikki anga hasaawe xibbunni xibbe sumuu yee hakkii sae kililete amaale mineno haadhenke gumulsite mirca boordete geya massiteenna mirca boorde kadhiteeti goxxeyo tumo qoltaakkiha kadhite goxxeenna hakkiinni ejjeettu Sidaamu axxeqaale hundu baalunku qaaqqunni jawu geeshsha sharramanni mirca boorde yannatenni tumo qola gutera keeraancho dira fulate geeshsha meentu qaaqquullu mehaatino umisenni maala'lisanno garinni alamete biyaansi shiima mannaati mehaati salaama salfe woy keeraancho dira fultino shiima gobbaati. Kayinni ninke Sidaamu baattora Itophiya rosicho ikkanno garinni mehaati keeraancho dira fulte mangiste woy gashsheeyo gashshootu tumo qolaanke yaannotenni babbaxxiteyo millimillo assinaati keeshshineyo. Kayi tenne giddo mannano iillinikkinni indoomi miiliyeene mitte miiliyeene alee ikkanno manni keeraancho dira fuli yannara Hawaasi baattora uulla weericho musinni haarikkinni mittu rikisamikkinni keeraancho doogonni fule keeraancho doogonni sharrosi assanniiti mannu sharramanni dayinohuna. Kayinni qarru noohu maati gashshitino mangiste tini xa dagginoti soorrote mangiste yannatenni tumo qola hoogatenni Sidaamu baatto giddo kiphi yaanno neetaati ማለት ግጭትete gedeereeti kalaqameyo na tinino dagginohu Sidaamu giddo kalaqamire la'nummoha ikkiro hizbete doonni dagate doonni mittu qarrino dino. Mayira keeraancho doogonni higge mangiste agarino garinni sharramanniti keeshshinohuna tumo qola hoongi saatera mannu simmeetete giddora eino yannatenni hasiissanno dawaro qola hoongeenna simmeetete giddo ee babbaxxiteyo raati leeltinohuna mangiste saaseemmo sokka babbaxxeyo miidiya harunsaa noommo hakkuu kawana mararsanno garinni Sidaamu giddo ba'e lubbo macciishshama gibbeyona ani miidiyaho yinanni wote anera leellao gari miidiyaho yaa axxeqaallaye baalante dagara uurrino miidiyaho yinanni wote kayinni maati Sidaamu daga xagareeti mitte rayinniiti saasannaati macciishshaa noommohuna mararsawo garinni xa miidiyaho kullanni wote manchu lubbo ba'inontenni roore Sidaamu daga gooffinontenni roore baino jajja leellinshanni jajju bainohuno garaho yaa ikkikkinni kayinni balaxa hasiissericho balaxisiinseeti saasa hasiisseehu na macciishshoommo gara ikkiro koye dagge Dawuubi televizhiineno ikkito Isaatiuno ikkito wole wole miidiyano la'nummoha ikkiro manchu lubbo ba'inota woy Sidaamu baattora du'nantino mundee sayisantenni kulantenni roore jajju aana illacha tugge saassannaati la'nanni hee'noommona kuni gara dikke miidiyu hizibete uurreha ikki geeshsha baalanka coye baalaanse asseyo garinniiti la saasa noosihuna kayinni ba'ino lubbo maano assa gibbe kayinni Sidaamu su'ma hunatenni Sidaamu togo assi Sidaamu giiri togo assitanni nookkiricho Sidaamu baattora nookkiricho assate kulatenni Sidaamu su'ma huntannaati miidiya la'nanni hee'noommo. Kuni kayinni ikka noosikkirichooti, ikka dihasiisseyosi. Miidiyu e'e kae nooricho kula hanafi ikkiha ikkiro alamete woy miidiyu hizibete iillishaa wote balaxa hasiissesiricho balaxisiise ba'ino ba'ino lubbo halaalunni xa ba'ino lubbo maaxe ba'ino nibirete calla kulannaati macciishshinanni hee'noommohuna kuni addinta mararsanno coyeeti. Togoore assitanno togoo saassanno miidiya mangiste ani la'e ka'e isteepe noose mittoricho saansanni wote ediite assine la'neeti saansannihu. Xa insa saassanno gade la'nummo ikkiro Sidaamu baattora lubbo ba'eokki gedeeti assite saassanno. Tini ejjeettonke ani hala addintanni Taariku Lemmao la'nummo ikkiro Tafarra Qeenfato'o kaa'laancho piroofesericha Tesema Ilaasiu la'nummo ikkiro wolootuno ejjeettonke Sidaamaho ille ikkite noori Sidaamu bashsho kadame noo alamete geeshsha macciishshamawo gede higge mangiste agadhino garinni danchu garinni sharrantanniti keeshshitino. Xa kayinni abbine ka'ne mangistete doonni kalaqantino soronni insa beebbaataamma halaalunni sharrantaa noore assine usurreyo gari ani tini mangiste soorrote mangiste daggu kawa xaphoomu ministerichino cooranni ninke buunxe ka'neetilla usurreemmokkina usurre ka'ne dibuunxeemmo yaanno geeshsha mosiiti cooreehuna ani bashshoo siraate giddora e'ne hee'noommaati lawaano. Bashsho afenunni keeraancho mittore loose wonjalu noosikki mancho usurranniti kandannaati keeshshineehuna xaano hattoorichi Itophiyu gobbara ikkano. Axxaarra'nikkinni keeraancho mancho sharrosi keeraancho sharro assano ejjeettonke Taariku Geetahuni Degguye labbinore beebbateeti usurreensa. Kuni ikkinorichi insa mittore dila'aareeti. Ejjeetto kore la'aareno dikkekki daafira mangiste ani togoo keeraano ejjeettonke mulla ka'ne usurre ka'ne nookkiricho aana worre insa usurrantenni ranke ka'ne tirre ka'ne ani insa insa tidhama hogguro Sidaamu giddo tidhama noonsa insa insaati Sidaamu misinni albaanni gara kul seejjitanna shiimmaadda qaaqqulle seejjitanni busha gede ikkitawo gede assitanni Sidaamu higgenna mangiste agadhe haranohu ikke daafira insa rahotenni tidhama noonsa. Beebbate usurrayire ikke daafira bashsho siraati giddoraati e'ne hee'noommo qollenni keeraancho mancho keeraancho sharro assano mancho beebbatenni nookkiricho aanaho worre ka'ne usurre kadaya bashsho gimbe sharrammanni dangi siraati giddoraati qolle e'ne hee'noommona kuri ejjeettonke. Hakkiino saeenna miidiyu waannu daayirekterinchinke Geetahuni Degguyehu mikittilichu Taariku Lemmihu SMN daayirektorooti mulla ka'ne loossanore loosana nooreeti haa'ne usurreensa. Ka'aanni mangiste miidiyaho netsaannete uummata heedhe miidiyu mannoota insano SMN re raayitaano mulla ka'neeti usurreensahuna kurino rahotenni tidhama noonsa. Ejjeettonkeno mangiste ani konne coye rakke buuxxe ka'e beebbatenni wonjala loosino wonjalisi garinni raa yaara dandaa. Gini kayinni natsa keeraancho ikkiteyo ejjeettonke mulla usura dasiissano ranke ka'ne tira hasiissa. Xa kunni gedensaanni harinsho ikka nooseti ninke kayinni maaja 12 12 12 Sidaamu killile ikkinoommoneeti awwoccinoommohuna Kayinni mirca boorde anera 10 agani gatanno ee yitaataati worteehuna hakkoye 10 agana amosi agara dinosena 2 3 2 agani giddo hakkuu kawa amosinni rahotenni Sidaamu hasiisannoricho ninke kayi xa qoqqowo ikkine ka'no qoqqowo ninke 15 ka'ne qoqqowo ikkine ka'no kayinni giddoonni assa hasiissannoricho mirca boorde hizbe wussaane referendeme tugge ka'e rakke ka'e 10 agana amosi agara dinosi yeemmanni hakkuu kawa rakke ka'e assa hasiissannoricho assite akkalu qoqqowinni ninke rakke bada noosi ninke umonke Sidaamu wolaphine ka'ne uminke umonke hasiisanno gari tantanamme gashshate mangiste assa hasiissannoricho mirca boordeno assa hasiissannoricho rakke assa noose. Hundi ejjeettono ሰላማዊ sharrote assita keeshshiteori xaano kayinni 15 kalaqanteorera ejjeettote naati assiteyo sharro koyetine kulate nafa በጣም baxisaanna maalalsiisaa garinniiti. Katama baala hashsha barra ittukkinni goxxukkinniiti agarte keeshshitehu. Tini ooso gin katamu keeraanchimmara assiteyo sharro lowohunni mangiste Sidaamu hizbe calla ikkitukki alame baala adannaqqaate. Mayira assiteyo sharro keeraanchimmate umonsa sayisse uyiteyooti koyetine kulleno digundayite. Hakkuyi kaeehunni gin babbaxxiteyooti Sidaamu sharrono ikko badhera qolta rayi qixxeessinohunni kalaqameyo rayira raa insaati xa sayinse uune usuru geeshshara yite gin usuru digabba'ansa oosooti tini ooso hashsha barra goxxukkinni qorrunni ikko ittaa sagale unkaan yanna afidhukkiti katama baala agarte keeshshite gin tini ooso usuramansanni በጣም Sidaamu hizbe baalateeti macciishshameenke mayira insa usuramanni lexxewo qarri kalaqama ikkinnina insa usuramanni salaame daggaye ani anete assawe dassawe mayira assaweemmo ikkihu mittu diri kawa daggewo lawuxe ejjeetto assiteyooti mangisteteno ikko dagate assiteyooti koyetine kullaayikkireeti. Xa kayinni insa usuramanni macciishshameyonkeri በጣም koyetine kula didandiineemmoreeti. Xaano ikkiro mangiste assawa noohu insa usuramanni lawuxe daggaa yite assabburo ane hasaaweni soordhewo yee mayira loosanni loosi dancha ikkasi kaeehunni Sidaamu hizbe baala tee yannara ejjeettooti macciishshitaa. Mayira baxxiri kalaqamiro katamu giddo addi addi wolu wolu hinge bae beereno giddonna kalaqamiri kalaqamiro insaati dagge arragaagga'ano. Tenne ooso usuramanni katamaho salaame daggaye ani diassaweemmo ane gille'yanni. ምክንያቱno ሰላምete daafira sharrantaa nooreeti wonjela diloossino kalaqamehu በእርግጥ hattee yannara kalaqamehu ane laooshshinni መንግስት anga umosi dikmete ነው ግለተ አስተያየቴ insa kaeyo kiftetenni katamu baalu baxabbaxameyo ግን insa ተጠያቂ ታሲኖ አሲኖ kuni ተገበቴ ane gille adammane ንብረተ ያ baino jajja mannu kuninni qole umonsaatilla takka qoleno kuni manni godda'amihu ga'a kuyi katami fulara dikkino ninke giddonnilla heera heeraa mannira miidiyuno ikko babbaxxewore qasiisanni hizbe gin ga'a fulte wolewa hadhaa dikkino Sidaamu killi qoqqowo ikkeennano ninke giddolla heera qoqqowo ikka hoogi yannarano ninke ledo salaame heeraa mannaatilla mitte xa kayinni wolu mannira Sidaamuha getsita hunate yine assinanni hee'noyikki xirete dino. Kurino gin miidiyu la'ansa haja la'e ka'entinni raa baino jaja ninkenni illa takka'ne bainorichi garaho yaa ikkitukkinni bainohu doogimaleno bairo baeoha gin hakkoye agurte baeo lubbo baete xaa kawote bainoha geeshshi manni reenone kiirono danfoye ግን shiima ንብረተ baeota ንብረተte xaa kawote dagaagame hashsha sayinsayahu ንብረተte ትኩረte wote kuri ንብረተ baeotara yaa ga'arano lawuxe diaanno coyeeti ምክንያቱno baeo ንብረተ takkalla gin baeota lubbo qolle danfayi. Hiitto assine katamanke salaame assinona doogo kalaqa heedheenna xaano ba'eyo nibratera assine ledde ka'entini giccite eessita lede rayi giddora mannano hilliikete giddora eesse wolere kalaqaareeti loossayi noohu addi addi miidiyi. Tini sharro